dawan kasanuay maitungpad baken lawa di man arapaan tan sinayat tapin di biyak pansayatan di masakbayan Kenapa Diyos pangikamangan dakdakay arapap ko takuma ya din panlay dana mapasama kasnan biyang ko Kenapa Diyos pangital ka desisyon kasnan biyang ko takuma ya kay dayawana amin ay anak amaga Usay wagas ayon sa bag-apo Manublaad arawi puno sinan ay pagilian Gapua beslayan ay bumadang si pamilya yaudong may man kasapulan Kenapa Diyos pangikamangan dakdakay arapap ko takuma ya din panlay dana mapasama kasnan biyag ko Kenapa Diyos pangital ka desisyon nan biyaku takuma ya kay dayawana amin ay anak amaga at muarapap kuya matungpad kinapakumbaban di puso say dawat teken magay udong siya nakpadayawan mo si Diyos ay kangatuan nagidawat piksaya sa lunan Kenapa Diyos pangikamangan dakdakay arapap ko takuma ya din palay dana mapasama kasnan biyag ko Kenapa Diyos pangital ka desisyon kasnan biyag ko takuma ya kay dayawana amin ay anak amaga Kenapa Diyos pangikamangan dakdakay arapap ko takuma ya din palay dana mapasama kasnan biyag ko Kenapa Diyos pangital ka desisyon kasnan biyag ko takuma ya kay dayawana amin ay anak amaga takuma ya kay dayawana